Grincer les dents la nuit, ça peut être signe de ce qu'on appelle le bruxisme, c'est le fait de grincer des dents par contraction musculaire la nuit. En général, c'est plus fréquent qu'à la journée, on s'en rend moins compte quand on le fait. Il y a bien sûr des solutions pour éviter. Déjà, il faut trouver la cause de ce bruxisme. Ça peut être des contractures, ça peut être des luxations articulaires, il peut y avoir plein de choses et en fonction de ce qu'on va retrouver, on va prescrire soit de la kinésithérapie, maxillofaciale de rééducation, mais on va pouvoir aussi prescrire des gouttières. Des gouttières vraiment à viser à la fois rééducation mais protectrice. Le patient l'autre jour qui est arrivé, il avait des dents complètement qu'on appelle érodées, avec des érosions, vraiment au stade où il y avait carrément plus d'émail et voire de dentine. Il commençait à avoir des douleurs, il a même eu des caries, des dents à l'état de pulpite, douloureuses. Et ça, c'est vraiment quelque chose qu'on peut protéger aussi avec la gouttière. Donc voilà, il ne faut pas hésiter à consulter. Si tu veux en savoir plus sur l'IA et la santé, n'hésite pas à t'abonner.